Dans ce chapitre, nous allons voir les verbes au passé. Nous allons traduire des verbes au passé. Donc, pour traduire les verbes au passé, nous verrons que nous n'avons pas besoin de faire des conjugaisons. Il suffit de connaître la première personne. Et ça, c'est comme si on connaissait toutes les autres personnes. Parce que lorsqu'on conjugue au passé, regardez par exemple, je prends le verbe voir. Au passé composé, ça va donner j'ai vu. En anglais, ça va donner I saw. Vous voyez, donc je fais tout ça. I saw. Tu as vu, ça va donner you saw. Il a vu, elle a vu. Et she saw. Nous avons vu, we saw. Vous avez vu, you saw. Et il ou elle ont vu, they saw. Donc saw, c'est le passé des si au prétérit. Donc une fois qu'on connaît le prétérit du verbe, on n'a plus besoin de le changer. On garde le même verbe à toutes les personnes. Donc c'est pour cette raison que nous allons voir des séries de phrases avec la première personne, parce que ce soit la première personne ici ou la deuxième personne, en anglais de toute façon, ça va donner la même chose ici. Donc que je change, ça ne change rien. Donc lorsque je donnerai la première personne, faites comme si vous aviez déjà les autres personnes utilisées. Donc ce sera à vous, dans la phrase, de vous adapter en fonction de ce que vous voulez dire. Si vous voulez prendre nous, vous allez tout simplement dire we saw, nous avons vu. They, il au pluriel, they saw. Mais lorsque je prends la première personne, c'est pour donner le maximum de verbes. Et leur passé, sachant très bien que leur passé ne changera plus. Donc si je mets ici j'ai aimé, ce sera la même chose. J'ai aimé, tu as aimé, il a aimé, nous avons aimé, vous avez aimé, ce sera la même chose partout. Donc nous allons voir des séries de phrases au passé et nous allons les traduire tout simplement en anglais en mettant tout simplement leur prétérit. Alright? Comme ici par exemple, j'ai construit, donc ça va donner I built. Donc construire, to build, l'infinitif c'est build. Donc je mettrai l'infinitif ici pour vous montrer d'où vient le participe passé que ou le prétérit que vous verrez en face. Alright guys? Mais avant de commencer, n'oubliez pas, likez la vidéo, partagez, mais surtout, abonnez-vous pour ne rater aucun contenu et aucune autre vidéo à venir. Alright? Good. Here we go. C'est parti. On revient sur voir. J'ai vu. J'ai vu. I saw. J'ai vu l'accident. I saw the accident. J'ai dit. I said. J'ai lu un livre hier. I read a book yesterday. All right? J'ai suivi. I followed. J'ai pris. I took. Ça vient de to take. I took the train. J'ai lavé. I washed. Et j'ai porté. I carried. All right? Donc ici, I saw, ça vient du verbe to see. Lorsqu'il est conjugué au passé, on dit I saw. Ici, c'est to say, le verbe dire. Donc j'ai dit I said. To read. Donc ici, à l'infinitif, on prononce to read. Mais lorsqu'il est au passé, on dit I read. Et to follow, ça c'est un verbe régulier. Donc il suffit de retirer le ed et on a l'infinitif. I took vient de to take, le verbe prendre. Donc I took, j'ai pris. Washed, ça c'est un verbe régulier. Vous retirez le ed et vous avez l'infinitif to wash. Et to carry, ici, normalement, carry s'écrit avec Y, carry. Mais comme c'est un verbe régulier, le Y va se transformer en I. Et on rajoute le ED qui est le symbole des
verbes réguliers. En effet, tous les verbes réguliers, vous verrez qu'il y a des ED partout. Chaque fois que vous voyez le ED, c'est un verbe régulier. Donc son prétérit est égal à son participe passé. C'est des verbes qui ne changent ni au participe passé, ni au prétérit. Ils sont identiques. Alright? Alors qu'ici, c'est un verbe qui va changer, mais le but, c'est pas de faire le participe passé. Le but, c'est de montrer que le passé composé, c'est traduit par un seul mot. Ok? Lorsqu'on a le verbe, son passé composé sera invariable. C'est comme ce qui va suivre. J'ai construit. I built. I built. Ça vient de to build. J'ai tenu. Le verbe tenir. I held. I held. Vous voyez? To hold. L'infinitif. J'ai cru. Le verbe croire. I believed. C'est un verbe régulier, donc qui finit par un ED. I believed. J'ai compris. I understood. I understood. All right. Comprendre. To understand. J'ai voulu te dire quelque chose. J'ai voulu. I wanted. Le verbe vouloir, c'est to want. I want, je veux. J'ai voulu. I wanted. J'ai su. Ça vient du verbe savoir. I knew. I knew. All right. To know. I knew. J'ai compris. J'ai prévu. I foresaw. I foresaw everything. J'avais tout prévu. Donc, to foresee, prévoir. To foresee. J'ai appris. I learned. On peut aussi dire I learned. Ce verbe a deux prétérit. On peut dire learned avec un T ou par exemple, je peux dire I learned en mettant un T ici. Sorry. I learned. Ou bien I learned. Les deux sont acceptables. Mais si on met l'un, on ne peut plus mettre l'autre. J'ai mordu. Mordre. I bite. I bite him. Je l'ai mordu. J'ai couru. I run. I run. J'ai vendu. I sold. All right. J'ai acheté. I bought. Ça vient de buy. To buy. J'achète. Ou j'ai acheté. I bought. Ici, c'est j'ai vendu, c'est vendre. To sell. J'ai ouvert la porte. I opened the door. Je l'ai fermé. J'ai fermé. I closed the door. J'ai soulevé la valise. J'ai soulevé. I lifted. I lifted. J'ai découvert. I discovered. I discovered. Je suis venu. Venir. To come. Yesterday. Yeah. I came. Je suis venu te voir. I came to see you. Je suis tombé. I fell down. Ça vient de fall down. Tomber. I fell down. Je suis allé. Le verbe aller, c'est to go. Ça va donner I went yesterday. I went. Je suis allé. Donc, tout ça, nous sommes au passé. Quelle que soit la personne utilisée, ce sera le même verbe à toutes les personnes. Donc, le verbe aller, si vous dites je suis allé, I went. Tu es allé, you went. Il est allé, he went. Elle est allée, she went. Ce sera went partout. Donc, inutile de le mettre dans une conjugaison. C'est la répétition. Donc, la conjugaison n'existe pas au prétérit. Elle n'existe que lorsque vous répétez 6 fois la même chose. Je suis parti. I left. Donc, partir, c'est to leave. Ça vient de to leave. Je suis revenu. I came back. Je suis reparti. I went back. Je suis devenu. I became. Je suis arrivé. I arrived. Donc, ici,
c'est le verbe to came, ça vient de to come. I to come, donc I come, je viens. Ici, to fall, fall down. Donc ici, l'infinitif, c'est fall. I went, ça vient de to go, le verbe aller. To go to school. I went to school, je suis allé à l'école. To leave, ici, I left, je suis parti, ça vient de to leave. Là, on l'a vu. Became, ça devient become, c'est le verbe become, devenir qui devient devenu. Arrived, c'est un verbe régulier, donc on retire tout simplement le D à la fin, ça donne arrive. J'ai aimé. I loved. J'ai aimé ce livre. I loved this book. Je l'ai aimé. I loved him. J'ai parlé. I spoke. Ça vient de to speak. I spoke. J'ai mangé. I ate. Ça vient de to eat. I ate. J'ai couru. I ran. J'ai bu. I drank. To drink. I drank. On l'a vu celui-là. I saw. Voir. I took. Ça vient de to take. I gave. To give. I gave. I slept. Ça vient du verbe to sleep. Hier, j'ai dormi. Yesterday. I slept. J'ai écrit. I wrote. Ça vient de to write. I wrote. Donc ici, c'est régulier, c'est bon. Là, c'est speak, le verbe parler. I speak, to speak. I eat, to eat. I ate, j'ai mangé. I run, to run, courir. Donc, I run, to drink. Ici, c'est boire, to drink. Donc, I drank, j'ai bu. To see, qu'on a déjà vu. I saw, to take, qui veut dire prendre. Donc, I took, j'ai pris. To give, qui veut dire donner. I gave, j'ai donné. To sleep, ça veut dire dormir. Donc, j'ai dormi, I slept. To write, ça veut dire écrire. Donc, I wrote, j'ai écrit. All right? Good. J'ai lu, lire. I read, ça vient de to read. J'ai entendu. I heard what you say. I heard it. J'ai marché. I walked. J'ai regardé. I looked. J'ai joué. I played. Donc ça, ce sont des verbes réguliers à cause du ED. J'ai trouvé. J'ai acheté. I bought. J'ai trouvé. I found. J'ai appris. I learned. J'ai appris l'anglais. I learned English. J'ai compris. I understood. Et tout simplement, j'ai fini. I finished. All right? Good. J'ai vécu. I lived. J'ai vécu là-bas. I lived there. J'ai rencontré. I met. Ça vient de to meet. Rencontrer. J'ai mangé qu'on a déjà vu. I ate. I heard. I danced. And I thought. J'ai pensé. To think. I thought. J'ai voyagé. I traveled. J'ai étudié. I studied. J'ai cru. I believed. J'ai regardé. I watched. J'ai travaillé. I worked. J'ai parlé. I talked. J'ai coupé. I cut. To cut. J'ai ouvert, qu'on a vu. Opened. Fermé. Closed. Ici. I hit. Frappé. J'ai frappé. I hit. J'ai écouté. I listened. Et I jumped. I shouted. Crier. Et I chose. Choisir. J'ai choisi. J'ai ri. I laughed. J'ai pleuré. I cried.
J'ai aimé. I loved. J'ai crié. I screamed. J'ai nagé. I swam. J'ai volé. I flew. Comme un oiseau, like a bird. J'ai attendu. I waited. J'ai essayé. I tried. J'ai échoué. I failed. Et j'ai réussi. I succeeded. I succeeded. J'ai vérifié. I checked. J'ai déménagé. I moved. J'ai changé. I changed. J'ai oublié. I forgot. Ça vient de to forget. J'ai pardonné. I forgave. Ça vient de to forgive. I forgave him. Je l'ai pardonné. J'ai menti. I lied. All right. J'ai promis. I promised. J'ai décidé. I decided. J'ai demandé. I asked. Et j'ai répondu. I answered. I answered. J'ai terminé. I completed. J'ai expérimenté. Vous voyez? I experimented. Experimented. Sorry. Experimented. All right? J'ai regretté. I regretted. J'ai compris. J'ai pris. Sorry. Non compris. J'ai pris. I grasped. J'ai préféré. I preferred. I prepared. J'ai préparé. J'ai réfléchi. I reflected. J'ai surpris. I surprised. J'ai souffert. I suffered. Suffered. J'ai démarré. I started. I started the car. J'ai démarré la voiture. J'ai continué. I continued. J'ai amélioré. I improved. J'ai emprunté. I borrowed. J'ai prêté. I lent. Ça vient de to lend, money. J'ai gardé. I kept. Ça vient de to keep. I kept. J'ai lavé. I washed. J'ai séché. I dried. Ça vient de to dry. J'ai nettoyé. I cleaned. J'ai arrangé. I arranged. Et j'ai réparé. I repaired. I repaired. J'ai construit. I built. All right. I built, ça vient de to build. J'ai détruit. I destroyed. Ça vient de to destroy. J'ai développé. I developed. J'ai échoué. I failed. To fail. Le verbe to fail. J'ai amélioré. I enhanced. J'ai inventé. I invented. J'ai découvert. Discovered. Exploré. Explored. I explored. J'ai imaginé. I imagined. Et j'ai créé. I created. All right. J'ai peint le mur. I painted the wall. J'ai sculpté. I sculpted. J'ai dessiné. I drew. J'ai modelé. Molded. J'ai photographié. I photographed. I photographed. J'ai enregistré. I recorded. J'ai diffusé. I broadcast. Un verbe irrégulier. Différé. Deferred. J'ai annulé la réunion. I cancelled the meeting. J'ai reporté. I postponed. All right? Postponed. Reporté. J'ai organisé. I organized. J'ai planifié. I planned. J'ai programmé. I programmed. J'ai structuré. I structured. J'ai calculé. I calculated.
J'ai mesuré, I measured. J'ai pesé, I weighed. I weighed. J'ai comparé, I compared. I compared, sorry. J'ai classé, I classified. Et j'ai trié, I sorted. All right. Analyzed, interpreted, deduced, concluded, summarized, explained, demonstrated, argued, persuaded, convinced. Tout ça, ce sont les verbes qui sont tout simplement réguliers. Influenced, manipulated, negotiated, compromised, debated, discussed, sorted, classified, simplified, adapted. Tout ça, ce sont des verbes réguliers. On met des ED partout à la fin. Verbes réguliers. Facile de les mettre au passé. All right. Ajuster, adjusted. Modifier, modified. Transformed, revised, corrected, improved, drafted. Ici, c'est j'ai rédigé, drafted, edited, proofread. Ça, c'est irrégulier, proofread, formatted. All right? Ici, par exemple, to proofread, ça, c'est relire, par exemple, les épreuves, corriger les épreuves. Vous voyez? Read the proof. C'est ça. Proofread. Donc, réviser. Published. Publié. Distributed. Shared. Partagé. Exchange. Collaborated. Cooperated. Contributed. Participated. Attended. And observed. All right. Des verbes réguliers à connaître par cœur. Noted, noté, recorded, enregistré, archived, documented, compared, listed, catalogued, indexed, all right, annotated, all right, summarized, annotated here. Synthesized, generalized, specified, detailed, elaborated, structured, formalized, conceptualized, theorized, and hypothesized. Il est cependant important de faire la différence entre le participe passé employé avec l'auxiliaire avoir et le participe passé employé avec l'auxiliaire être. Lorsqu'il est employé avec l'auxiliaire être, ici, il faut faire attention à la terminaison. Donc, si c'est masculin, je suis, on met eu. Je suis venu, tu es venu, il est venu, elle est venue, féminin. All right? Nous sommes venus, on est pluriel ici, vous êtes venus, ils sont venus, elles sont venues, féminin pluriel. Chose qui ne se voit pas ici, en anglais. C'est I came. Ça ne change rien. Donc, I came, you came, he came, she came, it came. Donc, comme je l'ai déjà dit, la conjugaison avec le prétérit n'existe vraiment pas. Il faut juste faire attention. Lorsqu'on vous donne un verbe, vous prenez le verbe ceci, vous trouvez son participe passé qui est came, et c'est comme si vous saviez le conjuguer à toutes les personnes. Donc, il est primordial de maîtriser tous vos participes passés ou tous vos prétérites, c'est-à-dire chaque verbe a un prétérit. Il faut connaître son prétérit et vous n'avez plus de problème de conjugaison. Renforcer, reinforced. Consolider, consolidated. Stabiliser, j'ai stabilisé, I stabilized. Stabilized, secured, optimized, maximized, reduced, simplified, facilitated. All right, facilitated.
On va faire pareil ici. Imitated, j'ai imité, j'ai mimé, mimed. I mimed, j'ai mimé, copied, emulated, practiced, exercised, trained, developed, upgraded, improved. All right? Postulated, experimented, tested, verified, validated, confirmed, refuted, repeated, reproduced. Que de verbes réguliers, donc facile de trouver l'infinitif. Il suffit tout simplement de retirer les D à la fin ou les ED pour certains. Verify, c'est ici l'infinitif. Validate, confirm, on retire les ED. Refuted, repeated, all right, et produced. Et nous avons l'infinitif. Donc j'ai postulé, j'ai expérimenté, j'ai testé, j'ai vérifié, j'ai validé, j'ai confirmé, j'ai infirmé, refuté, répété, reproduit. Donc ici, infirmer, réfuter, c'est presque la même chose. Donc nous avons vu à peu près 200 verbes conjugués à travers les phrases. Mais comme la conjugaison n'existe pas au prétérit, nous avons tout simplement trouvé le prétérit de chaque verbe. N'oubliez pas, ce ne sont pas des participes passés en anglais, ce sont des prétérits parce que les participes passés, les verbes changent, à l'exception des verbes de premier groupe qui ont le même mot, c'est-à-dire la même chose, au prétérit et au participe passé. C'est pour ça qu'on dit verbe régulier. Tous les autres, il faut souvent faire attention. Le participe passé peut changer. All right? Good. Donc, on va prendre un exemple de verbe qui va nous donner des participes passés différents. On va revoir ici, par exemple, eat. I ate, j'ai mangé. Mais participe passé, ça va donner, par exemple, eaten. Vous voyez? Eaten. Donc, ici, on ne travaille pas vraiment avec les participes passés, on travaille que avec les prétérit. All right? Donc, ce participe passé qui est ici, si on devait le remettre ici, on allait faire, par exemple, I have, et on allait dire seen. Au lieu de saw, on aurait dit seen. Donc, ici, on a le present perfect, qui n'est pas vraiment le but de la leçon d'aujourd'hui. All right? Donc, on retire tout ce qui est present perfect. Donc, ici, la leçon d'aujourd'hui, c'est le prétérit. Et le prétérit, c'est un temps qui est l'équivalent du passé simple, ou on peut aussi dire du passé composé en français, mais qui ne se conjugue pas vraiment parce que c'est une répétition du verbe, ok, à toutes les personnes. Donc, c'est comme si je faisais, par exemple, I saw, you saw, he saw, she saw, we saw, it saw, they saw, ici, we saw, you saw, they saw. All right? Donc, vous voyez, on reprend plusieurs fois la même chose. Donc, unité de les conjuguer puisque c'est une répétition. Donc, la conjugaison n'existe pas au prétérit. Trouvez le verbe et trouvez son prétérit. Et c'est la même chose à toutes les personnes. Merci pour votre attention. Si vous voulez d'autres cours, restez à l'écoute. Pour plus d'anglais, likez la vidéo, abonnez-vous. Mais surtout, likez pour nous encourager à vous mettre davantage de contenu en ligne. Take it easy, guys, and see you next time. Goodbye.